Chaksom ya chini bubagra loge phainai rokno welcome. Tini Chaksom ya bubagra loge phainai rokno welcome. Tini Chaksom phai, Chaksom ya bubagra loge phainai rokno welcome. Bubagra long live. YTF long live. Bubagra ki. Thansa ki. Jora thwgwino lukurokni samo EM Bhabaranjan Reang. Khurchathai kwlaio, jora kaisao tabukni TTAADC haphangni EM borom gwnang Bhabaranjan Reang haphangni sebuk rwngnogo rwng phwrwngnai hinwi bini sinimung tongmani. Bini o rangchakni maikhlaino khibiwi o hao Tiprasa dopharok jora thwgwino machaya manwngya kutai kamchwlwi kichik michikno nugwi kha khamjakmani. Tabukbo o hani lukurok muito tongo. 2021 bisio bubagrani yak romwi TTAADC haphangni EM barja manmani yagulni simino luku hamkraino khobwi ha tai dopha yoksanani samung tangmani tabukbo nogo bathakya bini o samung kahamrokno nugwi tini CPIM yakarwi Tipra Motha bana romlaikha Dohoram Parao soi nukhungni 17 voter tei o pandani bisingtwi khutungbo bakjakha. O pandao narwai wngwi manjagwi kha borom gwnang EM Bhabaranjan Reang, borom gwnang Zonal Chairman Dipali Reang tei Jampui Damsora YTA President Mukesh Kumar Reang. Aboni yagulo Doharam Parani school hamya wngjakno bo berai naikha EM Bhabaranjan Reang. Tini o chwng keha Gosiram Parani ward number 5, Doharam Para o keha ward bhittik meeting kha. Khe bo meeting ni uddesho ha mainly ro para o ni je joining program bono tongo. Khe boro chwng bai tao six family, 17 voters chwng bai tini o joining khe pha. Only single ward o si kintu para o ya. Ward bhittik meeting o, khe boro khub brani 65 family total o bo para o tongmo, prai 50 family Tipra Motha o tongo. Aboni kheno tabo chwng tre din din chini je baki tongmo rok pha phaima salai tongo. Khe bo sudu Tipra Motha vote paimani bagwi ya, chwng joto siha je chini Tiprasa rok chini odhikar, chini maithai chwng mainai nangnai. Abo ya khe chwng chini future, chini bhobishyot, chini bwsarok, chini generation, next generation o future kwrwi thanai. Abono uansugwi se joto tini o sikhito hindi, osikhito hindi, joto Tiprasa rok tini o bubagrani loge o pal rinai hinwi chwng bai phai. Ang bai khakchang brano pho tre phano phainai, chwng asa khe o. Ebong election phai khe to bibhinno party, tre tre party rok phano phainai. Phai pho brano chwng biya bukcha khe hoinai, abo chwng joto chini public rokno chwng aware khenai. Bwskango tre se strong nai Tipra Motha, ebong Tipra Motha chukya tao chwng pura entire North East no keha thansa khenai bai bubagra je bini netritwo o chwng kokma salai tongo. Bwskango pura North East ek wngnai, chini joto maithai rok, chini indigenous rokni je demand maithai tongmo, odhikar tongmo, abo chwng jekhe pho lari mainai, abo chwng asa khe o. Aswkno hambai. Tini chwng ro Dohoram Para o phaiye keha Dohoram Para SB school. Bo school ni obostha khub chaya, tei bo chwng nailaiha. Boro o chini teacher phano khub shortage tongo, khe student aswk bangya. Are pho lama payamoni karono ta o school ni je obostha, bo school 2007, 5, 6, 7 bo area, mane aphu o tangmo se. Aphu o tangmo tini to bwsa bosor wngkha, 7 hwnkhe prai 20 bosor twi kasa kasi. 19 bosor, 18 19 bosor wngkha. Khe ang bo school phano tana ha. Khe bo chini ADC ni school no. Khe bono bwskango tre construction bai chwng salainai. Khe main kok khe ADC o rang kwrwimon bai construction khenai phano mosto khokchuio, bodi khe kwbangma school no chini ADC area o tongo. Master phano kalaiya, khe nini infrastructure tre tre nangmo poto chair, table, bench bodi ma rok phano kwrwi pai, khe bodi khe se ADC ni obostha wng tongo. Amo ino chwng bar bar ma sao state government no je ADC no tre fund rini wngtho, fund riya wng khe ADC ni school ni obostha bodi kheno wngnai. Abo wngkhe ADC o je tongnai student rok brangni bobisot kwrwi no wngnai. Khe chwngno ichha khe de chwngno bobisot kwrwi khe ni naim de abo se chwng proshno khe o. Khe chwng ichha tongo chini chwrai rokno chini Satro rokno kaham khe sikha dikha riyani bai chwng pho khatungo. Aro pho chwng chwngmodi brangno bebosta khe rimaya mole main kok khe rang kwrwi, teacher recruitment khenmani pho rang kwrwi, infrastructure khenai tanai bai pho rang kwrwi. Aboni bai se chwng bodi khe buge tongo. Ami tre besi kau san naiya, chwng bwskango bono tre kaham khe naima ro para ni houhgra rok pho tabuk phaiye, brang ni school ni obostha rok brang phunuk laiha, khe brang pho khub demand khemo balo ha, ari pho chwng ta khe rimaya, ami chwng bwkhao sai ma tongo, ari pho bono ang tre brekhe jorao matang khe maino, ang bono chesta khenai, abo nangno ang sakhwino. Aswkno tre ang boni twi aswk sani naiya. Somosto kaule chini o ADC o aswk rangkhok puisa kwrwi mon bai education department o chwng lai thanwi pho naiha. Proposal phano kwbangma riha, ari pho kisu mane koyekta jaga le chwng mai phano maiha, ari pho pa jaga chwng ripai maya kho. Chesta le khe tongkha abo se. Sir, oro student khorok bwswk rok kana? O school o? Student ba 50 kaya nale, kao da? Kao. Emne list o enrollment o tongkhna 50 rok, mane aswk exactly ang pho samaya, ari pho motamuti student tong rwo, bo para khonghani bwsa rok, tre thangthai kwrwi ba rok no ma pori. Khe pho rwo, ta samo teacher aswk bangya, kenwi chuk, keha chuk se wngkha, single teacher se rwo. Ang bai noro tre keha teacher yanma hinwi salai ma tong. Ham. Nwng mano wansukya nwng Tipra Motha o phaimi sagra disa? Chwng phaimani bisoi khe tini ajang bai pho CPM pho tongnai tongnai. Are pho ajang pho tini bahai mthwini bak pandra pho tongnai tong kwrwiya. Are pho bo khe Tripura Motha khe ang pho naiphi naiha. Jatini pandra tamo hino ang pho sio. Khe abo dino ang keha pho bujaima pho kwrwi ang mano. Are pho ang khaphang o siphaiya tini aini wngkha kwrwkya ang phaiha. Khe chini dol pa je ang bo phaima dino phaipaio. Khe ajang tongphuni somoyo pho ang pho CPM ni tini bo Nantumpha bo sram borok bai samung tanglai phuni somoyo tini ang no phano tini branch ni secretary khe khe mano. Are pho ang tongsuk bimaya wng karon khe tak samo. Jang bai no sisa tini jatini bak panda tangmole sile si tongo. He khe wngma karon se ang ma phaio. Khe purthimbi ni sule tini bahai mthwini panda pho tole toknai no. Are himphi pho abo din mano pho tormaya ye tini jatini bak panda khasa mo se tor. Aboni karon no ang phai pho phaiha. Khe je chwng phaimani bsingyo joto phainai rok pho tini kha klao khiye tongsaonai rok phano kaham khe naisaoye. Tini houhgra twi thenai kaham khiye twi themong khe tini yapri kaham khe semok tong khe abo sena le pa khe kaham jaga o thango. Amno khalauma chwng klao nang twiphang kha klao khe tong khe proja le jethin jaga se thango twi hwdi. Hei khe chwng tak borok khe ang pho Agartala bolai thangnai ang phano thango. Kaham kheno nukbio, jatini kokma samo sok kheno khnabio. Hei bodei no tini waisa le keha pho chubai lasoya. Tini Debbarma chini Bru bodei rok khakchang sao noklaio. Chini jati kok ba ha hiye khakchang sao no borok pho chubai lasao. Purbe chwng tongsa tongcham khe tongkho, bodei khe chubai pho mala laiya. Khe chwng tinio chini sir EM tinio kaphaima betha khe khakchangma tongha. Mangmi oto din chwng sal tongkho le keha pho EM pho kaya, MLA pho kaya. Tini le chwng hothat o chai samo bai borok pho khakchang ye phaima dei chwng phano khe khakchang ha. Khe bahai mthwini bak panda phano borok phano sa khe naha. Khe sak phano tini je boro bsingyo tongnai borok le tai phu EM sa thangmo dei. Bole party pho ongthaiya, party no ma themo khe kau ba ha ni man bak panda bahai mthwini pho the singye twi nangmo wngya khe chini Bru le jrom suya tangmaimo kwrwi ni. Tei aboni khe bahai mthwini bak panda pho mala sio. Bo se kok ma khe army ang tre kau bang sari pho naiya, bosen jora sai ang kau rw. Ata nini sinimung sa riri khe? Oh, aini mung khe para, para mung khe Budhoram para, khe mung khe Budho.